A day in my life as a content creator nga taga-probinsya nga sakop it Manila. Joke la bali ito, guys, diri bali kami sakop it Manila. Bangin kamo tumuod. So for today's video, maglulukot kita han hinigdaan kagab-i. Human niyan naton, guys, maglukot han hinigdaan kagab-i, maglulukot gihap kita it mga bado nga mga nagpakasampay ngada. An mga linabhan pa ngay-an ito, guys, hadton una nga adlaw. Amo ngay-an la iton malulukot kay man tuhay panahon, usahay nasirak, usahay nauran na naman, nasirak, mauran na naman. May-ada ngani time nga naabtan ako nga nanmumulgas it mga bado, amo nga usahay nahulos na naman, sampay na naman. So, ini yana, guys, kay nagmara naman, ato na ini lulukoton. And now we're starting over again. Alay na la ako, guys, pagsarap it iyo mga talinga kay bangin umuran ngada ha iyo. Sugad niyan ako magpilo, guys. Sugad, tapos sugad hiton. Tapos, sugad. Gin-aano, pagtudlo, pagpilo. Asya na tiya. Paghalawig, sugad hini. Susugad ko iton. Pero parehas sa akon magpilo. So, maglulukot na ngay-an ako, guys. Amo na ngay-an iton ngatanan, guys. Ano naman kita pagpilo han mga bado ngan pagbutang hit burutangan. Titimpla na kita hin kape. Amo ngay-an ini na akon kape, guys. So, kay waray man namon laso, mangangawat kita hin laso ngadi ha kaluyo nga balay. Hukayon ta para magpantay it rasa. So, yana, kay human naman ako pagtimpla han kape. Mabalik na ako ngadto kay magtutuo na liwat ako kay para niyan udto may-ada makaon. So, magkikiris na ngay-an kita han bugas. Siyempre, kahuman naton pagkiris, aton na igsasalang para maluto. So, guys, an amon ngay-an gamit is butane. Habang ngay-an naghuhulat kita hin tinuon, chill-chill la anay kita habang nagkakape. Anak niyo pagpansin na, guys, waray ko mabuhat. Waray lingaw.